Tagi akk d la faute n l'agence, Sidi Lmir. Ad tettwaliḍ. Ǧǧan-aɣ. Ǧǧan-aneɣ. Ha-t-aya acu ɣ-d-iḍran. Amek ara nexdem tura? Ha? Argaz yemmut. I tura amek ara nexdem tura? Ur ẓriɣ ara amek ara nexdem. Waxxa k-tefka lḥeqq-ik n yidrimen. C'est fini, ya. C'est fini. Ur k-ssnen ur yi-ssinen. Ruḥ ṭṭef abrid-ik. Ulac axeddim di lbaladiya, ula d nekk ad rewleɣ. Kul yiwen ad yeṭṭef abrid-is, ha? C'est bon. Ya Rebbi, nerwi-tt. Ṣafi ur xeddmeɣ ara, Sidi Lmir. Yedruj akcini, ya. Mazal-iyi axeddim, nekkini d acu xeddem ass-a, aql-aneɣ argaz, tmesxir ara. Ɛawen-iyi, ɛawen-iyi. Ɛawen-iyi ad t-nerfed, ad t-neffer. Ulac ad teffreḍ, ah. Eǧǧ-it dagi tura, melmi s-faqen dayen. Nekk yid-k ilaq ad nerwel. Aya, yalla. Tbeɛ-it. Yalla. Tbeɛ-it, acu tettṛaǧuḍ? Acu tettmuquleḍ deg-s, iqqar yemmut. Sidi Lmir. S leɛqel-ik. Ḥbes, ḥbes, tenwam ad tenɣem, ad teffɣem kan akkagi, ya. Wwḍen-ken-id, ur ɛad teffɣem di tewwurt. Ah, mama, anda lliɣ? Targit kan, targit kan. Ilaq ad d-rreɣ akk s axeddim. Tuɣal ddnub-nsen akken ad wteɣ aɣrum-nsen di Lamirik. Axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ iṭṭef-as amezzir, akka i d lmir. Axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ iṭṭef-as amezzir, akka i d lmir. Lukan ur yi-d-yettarra ara s axeddim, mazal ur yeẓri ara ad nexdem yiwen ugejdur contre-is, aha kan. Ad ddmeɣ akk ugaden-nni yestixar. Ad nekkni ara t-issufɣen si la mairie, si lbaladiya. Ad t-nekkes si tɣiwant. Yenwa-yas d igerdan ukud ay yetturar, ah? Aha kan tura ad teẓreḍ a Sidi Lmir i k-yerǧan. Ad iniɣ yemxell Sidi Lmir-agi. Nɣen gar-asen yessedday ula d nekkini. Yerna nekkini d l'agent, ttɛassaɣ kan ɣef lbiru n lmir. Kan meqqar ar l'accueil i xeddmeɣ yecbeḥ ciṭuḥ, balak yella wacu xedmeɣ. Yegla yes-i ula d nekkini. D acu xedmeɣ tura ma yegla yes-i? D acu i d aɣbel-iw? Ilaq ad s-d-nexdem taɣawsa s wacu ara t-id-nawi di berra. Yegla ula s secrétaire général. A wagi mačči d lmir. Yetteddu ad ihudd wagi. Aha kan d-yaweḍ wass-ik, ad ak-waliɣ. D nekk ara k-id-issufɣen si la mairie. D nekk ara k-id-yekksen si lbiru anda telliḍ. Nekk d tirga ya Laṭif. Wissen kan d acu yettheggin akka werbaɛ-agi. Ruḥ ad swejdeɣ iman-iw ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ ar uxeddim. Ilaq ad waliɣ ad négocier yid-sen, ad ten-id-rreɣ akk uqbel ad xedmen taxazabit nniḍen. Neɣ d tawaɣit. Ula d aman i wakken ad nessired udmawen-nneɣ am nekkni am medden ulac. Tura nutni s-qqaren d lmir i d ssebba. Ur ẓrin ara belli d nutni i yekfan ibaraǧen. Kfan akk ibaraǧen n ddunit. Anda llan waman kfan-ten. Ur sseḥbibiren ɣef waman, ur sseḥbibiren ɣef wayen nniḍen. Ssnen kan ad xeddmen, ad xeddmen, ad ttaɣen ṭumubil, ad ɛemren igaraǧen. Wama ibaraǧen, ferɣen. Aha kan ayen i d-iteddun ɣur-wen ad txellṣem, aha. Xas ma ruḥeɣ nekkini, taɣiwant ur tettwajbar ara, ẓriɣ wid i tt-izedɣen d anwa-ten. Ar tura d netta yakk i d aɣbel, lukan ad iruḥ, taɣiwant ad taf iman-is. Ur nesɛi aman, ur nesɛi trisiti am nekkni am medden, ad tettruḥ, lewqira ad truḥ, lgaz yettruḥu. Jamais ad iwet ad ɣ-d-yawi lḥeqq-nneɣ. Awah, taɣiwant ilaq ad tṣeggem. Wagi d lweqt. C'est le moment ou jamais. Ḥaṣul yal yiwen akken yesserwat, ula d nekk ad nadiɣ axeddim, ma ufiɣ ara, ad d-zziɣ fell-awen. Ahaw kan.